Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Sentence a innocent man yet. If him as a judge never sentence a innocent man, judge couldn't answer dat, yuh know. 'Cause memba, yuh know, di judge nuh perfect neither, yuh know. No. Di judge is just a man like mi and yuh. So di judge will sentence a innocent man. Yeah, man, it happen at times, man. It a sticky blouse and skirt question dat yuh ask di judge, yuh know. Right now, if him ever think him ever seen a innocent man a prison, yuh know. So as yuh just base pon di argument weh yuh seh, none a wi nuh immune to certain things, because wi just out deh, it come down pon di life of people. Innocent man deh a prison. Yes, no. Whole lot, yuh know. No. A judge send dem deh. Yeah. A judge nuh perfect. Judge just send him a call. Judge get story. Yes. And him work has gone to di story weh him get. But sometime yuh go up deh, true fi yuh lie did stronger than fi mi. Yes. Judge tek better ears to mi. Yes. And mi end up gone a prison. And a mi deh pon di right hand. Yeah. So, and a just one a dem thing deh, mi, yuh, nor di judge don't perfect. Yuh understand mi? Judge do even tek time out sometime fi listen di story good too, yuh know. 'Cause sometime judge get likkle bash too. Yes. Yeah, 'cause sometime judge tek side. Yes. Don't yuh know dat? Yes. Because di judge, dem police nuh do it, yuh know. Yes. Dem tek side sometimes, yuh know. Yes. Dem come fi lock up yuh. Yeah. But true, yuh old man a top man. Yes. Dem buy it out. Yes. And him a likkle corrupt labour man and maybe a mean up a jail. Because and yuh did go get lock up. Really, justice a something yuh haffi can pay fi, yuh know. Like, if yuh put yuhself inna a form of crisis, yuh haffi can pay fi dat. Yeah, man. Yuh can pay fi dat, yuh haffi pay di consequence. Yeah. Just like how dem did tell yuh seh, no man nuh get no right, so yuh fight, yuh fight fi right. Right. Yuh understand mi? So memba from wi likkle bit wi seh wi haffi fight fi right. So nuh bother feel to seh yuh right and yuh a go just drop yuh limbs. Yeah. Yuh haffi plan fi fight. Fight fi yuh right. Yuh understand mi, bredda? Nuh just tell yuhself seh true yuh right, yuh cyaan throw dem off. Yeah. Dat nuh work. Yeah. Yuh haffi fight fi keep yuh right. Yeah, man. What mi learn inna life, yuh know, yeah. Yuh see, if yuh a create problem, just tell yuhself seh yuh haffi have money. Because yuh don't need fi create no problem. No, well, yuh know, any individual. 'Cause most of us, we nuh have di same mindset. Just look at this. No man weh have dem money nuh plan fi create problem. Yeah. A man nuh plan fi waste dem money. Money pon problem. But most a wi nuh really smart enough. Sometimes, alright, some a wi poor and wi pay. Big up Flappy, yuh know mi a seh. Yeah. So mi big up Spanish Town and di whole crew. So mi a seh, who nuh hear dem name, people nuh feel no way sometime. Mi just stick it to remember all I name. Yeah. At one video. Yeah, but yuh don't. Di other video, people will remember. But yuh know yuh haffi send out di love to each and every one. Each and every one. Worldwide. Because wi seh, woulda seh I reach out to all I fans dem. Simple. Each and every one, Saint Mary, Westmoreland, Clarendon, Portland, Kingston, Portland, everywhere. Kingston. Yuh see weh mi a seh, name di parish dem, Trelawny, yuh know mi a seh, just name all I parish dem. Runaway Bay, same, same way. All dem. Yeah, man. All bout. Big up unu self, yuh know, 'cause wi soon deh deh still, yuh know. Yeah, man, and wi haffi big up New York, big up Miami, big up Connecticut, yuh see weh mi a seh? Up. Big up Canada, straight up. Big up all our friends and family. Big up England, big up Manchester, big up London, yuh see weh mi a seh? Big up di whole a di UK, yuh done know. Big up unu self, Baller Cat seh so, yuh done know. Of course. One love and one family, di whole a wi, yuh see. Of course. Thank unu fi di support, people, over di years. Know seh unu put in di strength and be to mi, don't it? Yeah, man, so true dat wi always go try fi put in di goodest and di bestest a work. As di people dem can full joy di moment. So Bammy Junior, wi deh yah. Yes. And wi a talk to di fans dem and wi a mek dem know seh wi love dem. Yes. And wi appreciate dem. Yes. And wi proud a dem. Yuh know mi a seh? Wi love dem, wi mean a heart a love, heart a love. That's what mi a seh, bredda. So mi a seh, yeah, man, good and goodness to all a dem. Love to all a di fans dem out deh, bredda. Memba good, yuh know. Yeah, man. And all di watchers dem and di listener dem, wi seh wi love unu just di same. Memba good, no, man. Yeah, man. Yuh haffi livicate some things to yuh family, yuh friend dem, to yuh same speed, yuh know, 'cause so it set up, yuh know. Yuh know, man seh if yuh have nobody weh waan reach out and seh no, no, I press go on, yuh know. Yeah, man, yuh know seh sister and brother dem, yuh know seh border cat love, man. People watch di thing all worldwide, yuh know. Happy di whole world, yuh know, di whole world watch it, yuh know. Alright, then mi haffi seh big up Tamara, 'cause a mi one daughter done. Yes, man, I mean. Man, and big up di three grandchildren dem, yuh see. Stolen, man. Yeah, man, all a dem mek mi family much bigger and puffer, yuh know. Stolen, man. Yeah, man, so. Mi waan big up mi forester too, yuh know. Inna England, yuh know. Jah know, yuh know, more strength, yuh know, mi general, yuh know, a real friend. Big up yuhself, yuh know, mi forester, when yuh watch a video, yuh done know. Straight from Bammy Junior from Parkland, yuh see mi. Big up yuhself, Border Cat, Sense Spain, Bad Cool and all a di crew. Yuh done know, as mi seh already, I will change spot. Yeah, so deh. Man like Proper Sense Spain. Yuh done know. Yo, yo, Max. A real general, a long time people dem nuh see, a long time people nuh see and hear nothing, yuh know, so. Yeah, man. Yeah, see. Yeah. Welcome to the Zeeks inna yuh house, yuh know. Big up yuhself, yuh know, Border Cat, yuh done know. Yeah, man, a one life and one love we seh, yuh know, family. Yuh done know Border Cat is here again, him and him team and him friend dem, done. Memba good, no, man. Right now we have Bammy Junior pon di stool, done. Life, no, man. Yeah, man, and we have Rasta Freddy over deh, so yuh see. Bless up yuhself. Yeah, man, and we have Shotty Mark behind di camera. Up, up. Yeah, man, we have Bad Cool round here, so. Yeah, yeah. Punchy man and, yeah, you know. Yeah. And basically, we seh that's our change spot. Yeah. Yeah, we just got Thriller, so, yeah, yeah, vibes, yuh know what mi seh? Keep up with dem and be active. So we a big up all our brethren dem like Principal Boss, Rasta Jerry, yeah, KCR. Yeah. Name di people dem inna Bammy. All a di people dem inna Bammy. Straight love to all a dem, man. Set, man, yuh done know. Rasta Jerry, KCR, yuh done know. Yeah. All a di youths dem, Set Speed, yuh done know, Murphy, Chacha, all dem, yuh see it. Yeah, man. All a di youths dem. We big dem up. Taylor Bud, Set Speed, yuh come to your friend, yeah, man. Taylor Bud, general, yuh see mi a seh. Yeah, I want a big up. Precious daughter, they were there now, make you real daughter. Is your own family. Like mi young boy when I no pickney and working on the Jump off yuh woman and breed. Yuh know wah a go on wid dat? A lef yuh woman do. A fuck him do. No, but, brother, a wah happen, yuh know, depends pon wah happen. Yeah, man, depends pon wah happen. 'Cause di man bring him woman come a Jamaica. And di man start flirt hard and look up and down wid some other girl. And di woman kinda get stressful and start tek di drinking for it. So di woman end up drink and junk and nuh know herself, and di man tek him weh carry him go do wah fi do. And a di woman willfully go wid yuh. Dat come like a rape, yuh rape di man, yuh son woman. Yeah, man, dat come like a rape, yuh rape yuh son. Nuh straight, man. Dat nuh straight fi true. Yeah, yuh shoulda just protect her and put her somewhere safe. Yeah, man. Nuh see no needs deh so fi yuh look sex deh. Yeah, man, nuh real fi true. Nah. Nuh rape mi fi true, man. A father, yuh woulda kill mi, brother. Yuh woulda kill mi fi wah mi have. Yeah, man. Nuh rape yuh pon a move deh, yuh see mi? Man, so mi a tell yuh, a common assault, brother, weh man a gi man jacket, brother, 'cause father a gi son it. Yeah, man. Yuh see mi? Just like dat. Yeah. take care of yuh brother like. Yuh know much afraid a dog and dog nah, and dog a keep. One old man did a pass, di man seh, "Hold di dog," and him a tell di man bout seh, "No man, di dog nah bite." Man seh, "Yuh have dog mind." Yuh must have di dog mind. I don't know weh di dog have pon him mind now, yuh know. Dog will fuck yuh up, wanna be here. Dog nah bite people unless it's a inbred dog, yuh see? Alright, you first.